Tangval Lalmasuan, Tualupa Lamzimgen, ta chu le tuni tâk ah lengkhawmpuitu ding ah chun Tualupa Manglalem, pawlbûk honna a nei zaw phat ah le lengkhawmna hun chawm khat mang ding ahi ti kha ka va kuan lat hi tin, hi chu kochuam mipi a tam thei pen, pang kit dial dial ding le va kihetsak va kichial hi lang tak chule zing hun ah Christmas nipi ni ah i kimatchâk ding dan program ah tâk lang zom i tiu. December tarik 25, 2022, Pathian ni, chairman ding ah chun i senior upa, Upa Pautinlam hintin, hun pantu ding ah chun tak chule la pawl, naupang Sunday School Department a pat um intin, tak chule thugentu ding ah chun Upa Nengkhawthang hi ding ahi. Thupi ahile, a gopawmteu hung in chibai a bûkpui sim ding, Mathai bung 2 châng 10 pat 11 chan. Tak chule kikhop pen phat tak le, lengkhopna chawmkhat, sun lengkhopna chawmkhat um intin, zia sun lengkhopna ah ma ei puipiak ding ah chun Pastor Lallunglianpa, U Gemi Kamin, lengkhop hi puipiak ding ahi ti kha i va kuan lat hi. Tak chule zia lengkhop sung ah naupang Sunday School Department te'n a chuam a program a mat ding uh ti ahi, lengkhop ti kha in, nitâk chan a ding ah kuan zom i tiu. Christmas zan a chairman dingin Upa L Thanga, hun pantu Nu Hoineikim, la pawl kochuam la pawl, thugentu Upa Pausiam, thupi chamna thu leng ta hen. Sim ding Luka bung 2 châng 14, Rom bung 5 châng 1, Ephesi bung 2 châng 14 pat 15, tak chule pawl te khopna, tak chule um kit bawk intin. A le ke vak sim zo ngal ngal ti ve ta, kisim lang kha nai lo mawng mawng ahi. Ka kipat lam bang in vak sim lang mawng mawng ka. Christmas bung ni a, December tarik 26, pauchapna le vak het zo thei ding un. December tarik 26, 2022, Pathian ni, chairman dingin Tualupa Lamthinggen, hun pantu Nu Thingtinnem, la pawl, Male Voice Convener, Tangval Lalminlian, tak chule thugentu Reverend S Kaikholam, thupi umlo hi free sermon, tak chule sun lengkhopna um kit bawk intin, tak chule Christmas buai zan a chairman dingin Upa Lianlalko, hun pantu Nu Lingkhawhoi, la pawl, Female Voice Convener Nungak Nengdoi, tak chule thugentu Upa B T Khampu, thupi a gam hung lian zel in a sim ding Luka bung 1 châng 26 pat 33. Pawlbûk lengkhopna KKP te khut ah um intin, tak chule kum lui thâk zan a, December tarik 31, Kihin zan, chairman dingin Reverend C Lalrinliana, Bialtu Pastor, hun pantu Nu Tingneihoi, tak chule kum 2022 sung ah kochuam report, kum 2022 sung ah kochuam member thite sûnna thucha chom, Upa Kaiminthang Secretary, tak chule pawlbûk lengkhopna um intin, tak chule la pawl, kochuam la pawl hi ding um intin, tak chule midnight service KKP te khut ah um ding ahi. Kum thak ni ahile chairman dingin Upa Vaiphei, hun pantu Nu C Lalrinfeli, Pastor nu, la pawl, naupang Sunday School Department la pawl hintin, tak chule thugentu Pro Pastor Lamkolian Hatlei, thupi tuni hi kipâkna ni ahi. Sim ding Korinth thot ni bung 6 châng 1 apat châng 2, Sam 118 châng 24, lengkhawm, sun lengkhawm lam tin, tak chule lengkhawm sung naupang lamte chu program nei kit bawk intin u, tak chule kum thak zan a chairman dingin Upa Lamlalsiam, hun pantu dingin Nu Ngainiam, thugentu dingin Upa K Thinmang ahi. Tak chu tarik 2 nitâk ah i hausa pu tawh kisâng pu ding dan ahi a, i hausa pu hi tarik 2 hi kile a umna lam a sim lam kit ta ding ahi ziak a khan, kum thak zan a hin i hausa pu, Pu K T Vaiphei in Pathian thu hi ngei genpiak in, tak chu thupi Pathian pawmtâk kilatna. Sim ding Rom bung 12 châng 1 apat châng 2, Korinth thot khat bung 6 châng 16 pat 20, tak chule pawlbûk lengkhawmna um tin, KKP te mapuina in, tak chule kum thak buai ni ah chairman dingin Tualupa Lalbiaklian, hun pantu dingin Nu Tingngainam, special number Tangval Manglemsang, thugentu Evan Murphy Mang, tak chule free sermon hi ding ahi, tak chule kum thak zan a, kum thak zan a tarik 2 ni chairman dingin Tualupa Manglalem hintin, hun pantu Nungak Lallawmkim, tak chule special number Nungak Ninghoithiam, Tangval Johnson Lalminlian, tak chule Chu gentu ding ahin, i vak gen tâksa gual a khan, Upa K. Thimang hi ding ahi. Chuleh Kuakbuk Lenkhawmna KKP te ma i puipiak kit intin, tak chuleh, zia nitâk kum thak nuai zan a hin kochuam committee te la pawl in bawk ding ahi ti kha i vak puan la ti hen lang. Tak chuleh hi ding a poimawte, Christmas leh kum thak sung ah hin Bible châng gen ute secretary hiatsak ding ahi. Christmas leh kum thak hun sung ah hin thingpi awm dingin KKP Refreshment Committee te guat ahi. Pawlbuk decoration banner leh Pawlbuk Lenkhawmna puitu KKP te guat ahi. Gan hawl dingin Pu Upa Lamthuigen, Pu Upa Lalbiaklian, Pu Upa Manglalem, pa um tak in gan le kai tung in a um ta. Tun vai ding ah chun Pa Kampu Vaiphei leader, Pa Lalnilun assistant leader, Pa Genzoilin, Pa Zazang, Pa Tinliansang, Pa Kaplalzawn, Pa Zamlian, Pa Nekngawi, Pa Pausawndam, sun lengkhawm puitu hi secretary in a guat zel ding ti ahi. Hun pen dan kha le zing sun un ah lengkhawm ding kha, puitu ding kha i vak guat lawk ta. Zia chu i vak puan thei hi'ntin ahin, thawlawm, Christmas thawlawm budget ka pe zo puai ti a kiphalam kuama umlo dingin gan kila suk ahi ta, i lemchan dan a pi zial thei ti kha a vêl ah ka vak puan la ti kha na. Tun, masa tak in, pantu Nu Engzami ama hun mang dingin vak kit masa ahi. Lamka'n hoi tak mai ei pi, tuzan hun ah Christmas zante mang thei dingin a kochuamte mi zat ei pi khawm a, Pathian kiang in kipâkthu i vak gen masak hi hen lang. Ka kipâk a, hun pan ding ka hi lam hi a kawk ma ma ziang a, ka duk tak pua ti mai ka, ka la he him him pua a, ka naute'n le ei gen pua a, ka vak he kawm a, ka lau kawm ma ma ziang a, ahinla ka vak pang thei a. Ka kipâk a, Bible châng sim leng hitiu, Luka bung 1, châng 18. Luka bung 1 châng 18. Lalpa Israelte Pathian chu pâk in um ta hen. Ama chun a mite a hung pantha'n, a hung tandok ta ngal in. Sim zom kit hitiu. Philippi bung 2, châng 5 pat 11. Philippi bung 2, châng 5 pat 11. Zia lungthim Jesu Khrista um kha nangmau ah le um ta hen. Ama chun Pathian gual ah um, Pathian tawh kibang ah um chu thil hiat dan hi a ngailo in, himaleh ama chu mihing ah hung kisiam in, suak gual ah hung kihiniam in, mihing mêl pu a siam in a hung um ta'n. Mihing gual ah hung piang in, ama leh ama a hung kingaitawm a, thi tiang ah thu zawng in a hung um a, cross ah a thina ngei chu. Ziaziakchun Pathian in ama chu sâng tak in a chawisâng a, min zosia chung ah min chungnung pen chu a pe tai. Tichun Jesu min a mi zosia a kûk ding ua, van chung, lei chung leh lei nuai ah thil um zosia leh lei zosia'n Pa Pathian lopina ding ah Jesu Khrista chu Lalpa ahi ti a puanna ding un. A thu thiangtho i simte Lalpa'n ei malsawm piak hen lang. Chap hitiu. Ei hepitu Lalpa, ka kipâk un, tuzan hun a châkte hi hinna deng del ma ma ziang ka hi a. Kum 2022 kum bul ka hung mang kha, ka hung mang to zel u Lalpa, khawtâng leh kochuam a ten le kim talote le ka um u. Ahinla Lalpa, mi zia zat zozaite haw hi buaina um lo in Christmas tun kim zante mang thei ding ah la piak in ah, mi zia zat sia ti Lalpa le mi khawm ziakin a masa'n la kiang un kipâk thu ka gen ahi. Lalpa, tuzan hun ah hin la chate hi ngawnchang ka hiu. Lunggil leh ngaituana ah nangma pâk nuam leh chawihoi nuam a hung himaleh un le keimau ah hin phatna le um zo puai. Lalpa, lungthim kingaitawm tak mai ah Jesu Khrista lungthim pu ah, Lalpa, ka lungthimteu kingaitawm ah keimau â ding hung piang Lal Jesu pâk chian thei ding ah tuzan hun ah ka kikhopnau hun sung ngei ah hin le thu a te haw hin ka lungthimteu ka sukhim theina dingin Thagau Thiangtho la panpina ka hun don ahi. Lalpa, ka lungteu ka hung mang tan ta a, a bul a pat a tawp tiang ah thagau lam ah la mite'n ka phatchuampi theina dingin la thumal khat tinte hi nangma'n ka chan chiat un hetthiam theinate ei pe dingin ka don hi. Lalpa, ka hunteu nangma'n, nangma khut in ka hun kawlsak ua, ka lungthim ka ngaituanateu le a la pêt theite lak ah nang in ei vêl piak dingin la khut ah kivaksak in, zia haw zosia chu Lalpa Jesu Khrista min in ka don hi. Luka sung a nute'n an sangham a la, a koi zaw pau a zah 1097 ahi. Pathian ma a ei latpi dingin Upa Nengkhathang in ei latpi ka pha hi. Pathian ma hun in pauchap tiu. Lungsiatna leh zangaina ka mau hi pui zing ka Lal leh ka Pathian, kum 2022 kum bul a pat a nangma'n ka mau lei pui a, tuni Lalpian hun champhate mang ding a tung kim thei ta ka mau lei pui ziakin, a masa'n la kengbul in kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni tak a hin i dan gual ngai ah kigin i tâk sin ah Kaitham insung tin ah nute'n a kholkhawmte, la lalgam a matchâk ding ah Lalpa chawi thei ah ka um ziak un le kipâk thu ka hun gen ahi. Thawtute zosia Lalpa nangma'n tu sâng ah hoi zaw pha zaw amau pui zel dingin le ka panpina ka hun don ahi. Zia ka hun sawikhawmte hi la lalgam kêkliakna kul leh mamaw ah phachuam tak a mat ahi thei zelna dingin, kochuam zosia luchang ka hukdampa Jesu Khrista min in a khut in ka hun lân ahi. I ni ta ahina tawh kiton pauchap bawlna mang ding kisingsa i tin u. La pute khan la number 82na, zia vel a kin zan lai ti ti a le kawm la, pauchapna he ding kul leh mamawte, puan nop neite puang dingin hun chawmkhat ngai tiu. Upa Bial number 5 ah Pastor Nu Tingtuakim hi a thuak a thisan deu khat ziakin Shija Hospital ah kikaitua zing in a um a, damdawi ne a hung pha thei ding dan a gen in chu a um a, tunin MRI a lau a, a result hi zing a report ding tam ding dan in a um a. Bangin Christmas hunte bang khawm theilo ding dan in i um u, pauchapna'n vak he in dam tak a hung pawtdawk kit theina ding un, Lalpa kiang pauchap piak dingin. Tu kipuang ban ah, tu kum ah Christmas i matna dingte, kum thak i matna dingte, haw le pauchapna'n dan hi tin u. A damlo, Nu Tingtuakim tilo le a damlo um sau sau mai thei hi ua, i het thei dan dan in, he dingin singsa hi tin u, la chu i mu leh i bawn in dingin sai tiu. Tu hi kochuamna kua dingin, a lem dingin KKPte i vak til tau e. program in chuang lo maleh, Pathian pâkna ding ah, ei tak ei lem ding kun chun pâk thu i va gen la. Thugen na lam in lut kit tai tin, tuni tak thupi ahileh, a mite a hung kanthai ti hi a thupi ahi. Ei gen kit dingin bialtu pastor Reverend C. Lallianhen, thagau pawlna tawh a hun doi gual tak a mang dingin i va piak tau ahi. Masang in Christmas hung ding a hung khawm te, le a umsa kochuam memberte, Lalpa Jesu Khrista kochuamte luchang leh neitu min in chibai ka hun bûk masa hi. Pathian thu ngaithai tiu, pantu khan, sim ding haw kha sim ta hi. A hun sim Luka bung 28, chang 70, chang 80 chan hung sim ka ding ta hi. Pathian thu ngaithai tiu, Luka bung 1, chang 28. Lalpa Israelte Pathian chu pâk in um ta hen, ama chun a mite a hung tan tha, a hung tandok ta ngal in, a suakteu in insung kipat in ei hu â in hukdamna hat tak a hung tungdok tai. Masang lai pek ah kipat khan zia thute hi a jawlnei thiangthote chu mang in a la gen lawk ta. Eimau eihawte leh i mêlmateu lak kipat hukdok ah i mu, i um theina ding un, i pu i pateu kiang ah a zangaina thudiamte leh a thuthung thu thiangtho a het zing ziakin, i pu Abraham kiang ah a tiamsa kha, mêlmate lak kipat ei tatdawsate hin lau lo ah a na i sepsak theina ding un, eimau â ding ah a hung phal theina dingin, thiangtho tak leh dik tak ah i dam sung chiau ama â ah i um theina ding un. Ziaziakchun, nang nausen chungnung pen jawlnei ti hin la tin, a lampi siamtu ding ah, Lalpa ma ah a la chia ding ah la hi ngal a, a mite chu a gitlonau ngaidam ah hukdamna chu hetsak dingin, i Lalpa i Pathian zangaina chu hung kilang in, zia kipat chun chunglam vâk in ei hung kanthan ding, thim lak leh thina lim nuai ah a la chute salvâk ding leh thamona lampi lam ah kengteu pui dingin, a ti. Tichun, naupang chu a hung khang lian deu deu a, lungthim lam in a hung phat kit kit a, Israelte kiang ah a hung kivâk masia chu gamthip in a hung zing tai. Tuisun ka Lalpa'n malsawm hen la. Tutan ei thupi ding a, an guatsa um a, telsa um a, hi chu a mite a hung kanthai ti hi. I thupi lut masang in gen bak, nepnawi khenkhat ka nei a, chu gen masa in ka ti. Tukum Christmas hi, Pathian puihuaina in ei kum kim i ta hi, kum dang sâng in kan um pen hi haw ti pa um khop mai a, zia gual, khopna, kum kim i ta kan i nei thei hi. A thugentu hile, kei hile, thugen fimkhur a ngai, ngai di diam aw ti ka lungthim ah um a, hoilo tak hiam, en ta leh a bang zel hi kikhop lo, khawm lo hi tam deu deu tite ka lungthim ah chun um a, ti chu hilo dingin ngai tin, ta hi a bul patna, a ngai in, a tawp tiang in kum thak lam tiang in i attendance hi hung deu deu dingin chu ti thei lo chu ding la. Chun decoration lamte a buai ma ma ua, kikhop ding tuan dak khet lai khan le decoration te le hai nai lo ding a buai ma ma ua, hi a mawi khop mai a. I banner le a thak gim le um nalai. Khamvang ua ka hi in, ka Pathian gim hi a thim a. Decoration bawl hoi khop mai a, tukum hi banner le hoi diak in ka mu a. A gom lam zel chu a hoi zel ahi ka ti. Van a, photo booth le a hoi ma ma a, tukum hi. Chun, keu nupa hi, a vâk lam decoration i uar lo ka hi ua, decoration member ten tawm ngai in, tamlo cha chu quarter sung chu piak a, kipak ma ma, kipak thu lei gen hi hen la. Chun, kan hall te leh a mawpuakna zia nei zosia, usher ti em, la bawl, naupang i mawpuakna chiat hi bawl hoi ma ma in ka mu a. Dan lai hin, Pathian min in kipak thu masa in ka va gen ahi. A mite hung kan kai ti hi i thupi ahi, zia hi a thupi hi a haksa ka sa. I Bible thu chule hi a gen tup le, a mu thei tho a. A hung kan thai ti hi, a hung chenchil lo gual ah hung kilang thei dinmun in a um in ka mu a. I Pathian hin i lak ah hin a pang, châng châng i nat bep in a hung sek a hem, i buai sek in i buai ah hin a hung kan tha bep a hem ti ngaituana kha thil piang thei hi ziak khan, haksa ka sa khop mai a, le le ziak kha a hung gen tup hilo in, i lak ah pang zing um zing Pathian ahi, Immanuel kiang ah Pathian um ti kha, i zildok a poimaw ma ma a. Zia chu zia lam zawk chu ka hung gen tup chu hi a. Zia ban ah Christmas hi bang ziak a poimaw hi em ti lam ahi, tu tak hin, thuk deu zawk in, ka hung gen nop chu ahi. Ban ah chun hei, Christmas hi kum 70 mang sek u a, tukum chu Christmas um mang lo mai hi tiu. Tukum hian Christmas hi a um puai ti hi um lo ahi, kum 70 i mang sek u a. Zia hi, kum khat ah i na ma ma hun le ahi, sungkua le kiko khawm u, nuam tak in Christmas program hi kochuam committee in thei dan dan in November tha tak kha hung siam pan ta ahi a. Chun in him tak in a dingin, sum leh thil dang dang le i thaw khawm u, him tak a i mat theina dingin pan i la sek u ahi. Zia chu kum 70 bawl sek ahi ziakin, zia hian thil khat um thei a um a, zia chu ahi di mawng a ngaina, koina hi a um sek a. Zia gual lungthim putna chun Lal Jesu a hung pianna, a lopi dan leh Lal Jesu khawvel ah a hung pianna, a kipâk um dan hi, a sêl mang zo sek ahi. Zia hi, khawvel mit a pat i thil in ka tina hi, khawvel mit a pat i thil chun hei pitingte â ding ah chun, Lal Jesu pian dan chanchin chu a khenkhat â ding ah kum 70 te â ding ah chun kum 70, kum 10 in Lal Jesu pianna chanchin kha a ngaithei ta ahi ua. Zia chu sermon dang le um diak lo, Lal Jesu kha khatvei bep a hung piang hi. Zia chanchin ah kha i Bible in a gen kha kum 10 khan a ngai zing a, sermon le a thak talua le um lo ding a ngai thei a. I hetsa leh i gen gen zingsa ahi, thil tam khat um bêk lo ahi. Zia hian ngai poimaw la ngai matna hi a hing em ti te ka ngaituana chun a um a. Zia hi fimkhur a poimaw khop mai. Zia tak ah chun Pathian kipuanna thak hi a poimaw ma ma a. Bible chu thuhing ahi ziakin, zia kipuanna thak chu i chan theina ding ah chun Pathian kiang ah pauchap a i dot sek le poimaw ma ma hi. Tu tak ah hin Christmas poimawna, Christmas hi bangziak a poimaw hi em ti le, Bible châng tak la ka pat a, ka hung gen kuan chu hi. Zia ban ah chun, Christmas chu mi zosia'n i ngâk a, ahi, i thil zing ahi. Kum khat sung a i thil zing ahi ziakin nuam tak a mat kha i tup pen ahi. Himaleh khawvel thil van thakte, sa neilo launa tite, i lungsiat tuana leh kidosakna lam hi i ha mawl tâk luatna lam ah hin Christmas thupina leh Christmas a kipâk um dan hi, a gel chu i gel pha hile le i ngaitua zom lo sek a. Thil dang ngai poimawna hin Christmas lopina hi thil dang ngaikhawk zawkna hi, Christmas lopina hi i ngaitua man lo sek ahi. Zia chu Christmas i mat sung ah hin, Christmas poimawna hi i hi zing a, Christmas thupi dan leh hi, thil kipâk um ahi dan hi i ngaitua zing a poimaw ka sa ma ma a, zia chu masa in ka va gen nop chu hi. Christmas hi kipâk um ahi. Christmas hi lopi ma ma ahi. Zia chu a lopi dan chu, tu hin gen pat ding ka hi. Luka bung 1 châng 68 in a gen chu, Baptistu Johan pa Zekaria thugen lawk chungchâng hi. Zekaria a gen lawk chu, Lalpa Israelte Pathian chu pâk in um ta hen. Ama chun a mite a hung kan thâng, a hung tandok ta ngal, ti'n a gen ahi. A mite a hung kan thâng, a hung tandok ta ngal. A hung kan thâng ti hin tawp hen, suk tawp hi hen la chu, a ban hi a poimaw a. A hung tandok ta ngal a, tandokna, hukdamna hi poimaw ma ma. Philippi bung 2 châng 5 pat châng 11 ti kha ah hin a gen pen chu Khrista lungthim, a thilsiam mihing ah a hung kisiam dante, suak gual ah a hung um dante, thuaina ziak ah cross ah a thi dante mu thei lo bawk ahi. Zia chu hi Christmas a lopina ma ma chu, a lopina chu. Mihingte'n hukdamna i chan theina dingin bul kipatna, a first step, a bul patna. Hukdamna i chan theina ding ah Lal Jesu Khrista i khawvel ah hung piang ti hi, hi sa hi thak tak in ka va gen. Zia ban ah chu Lal Jesu i ti a, Pathian i ti a, Pa i ti a, Chapa, Thagau Thiangtho i ti a, a pianna i ti a, a thina cross ti le i zil ding sek. I zil ding chu, an ngol dan tite, a thil chu Lal Jesu zil ding i zil ding sek. Thuthung lui ti, thuthung thak i ti, Bible pumpi hi Christian i hin dan hi, hile, i sakhuana, i kochuam thil zosia hin i ngaitua hi chun, ei puilut guatna hi pakhat bep um ahi. I Bible hi a bul ah Pathian thusim, i kochuam chia dan, ki enkol dan, a administration a ti, thil zosia ei puilut guatna hi khat bep a um a. Zia chu bang ahi em i ti leh, hukdamna ahi. Lal Jesu piannate i gen, i gen a, zia haw zosia a thina cross i tite, a thawkitnate, nitâk sia i zilna hawte, camp in a gual pauchap i nei hawte, thil zosia ei puilutna di chu, goal ei pêklutna di chu, hukdamna ahi zel. Zia chu hi Pathian nasepna hi a poimawna ma chu, hukdamna ei puilut. FIFA World Cup 2022 kha ka tar a nei kha, a chai kum tak ahi. Kha ni bu chu a han zawk um theina ding ah chun, tin khat chun bawl pakhat bep kha goal ah bei lut a ngai hi. Zia gual ma chun Khristianna leh a ziltirna chuam chuam hin mihingte hi ei pe lut nopna goal a um a, zia chu a goal a chu hukdamna hi zel. Lal Jesu hung pianna, Lal Jesu khawvel ah mihing a thilsiam ah a hung pianna, suakgual a hung umna, a thu awina, cross a thina zosia kha i thil ahi chu. Nang le kei, nang le kei hin, nang le kei hukdam ngai, thiangtho lo, mi fel lote hin hukdamna i chan theina ding ah Pathian kipiakna in chu ahi. Zia hi, zia hi ngaihtuah chu Christmas hi hukdamna, hukdamna lam sâng in thil dang hi a lian zawk sek, a poimaw hi a tam zawk sek aw ti ngaihtuahna hi um thei. Christmas poimawna chu hukdamna, tatna, tatna, hukdamna i chan theina ding ah a bul patna ahi, ti i gen a, hilele a poimawna he zo lo hi tamtak hi, tampi hi um mai thei ahi. Christmas a poimawna lam gel a, a poimawna lam zawk chu thil sâng in, a nung a tangvalte chun thil dang zawk kha i buaipi zaw em? Ahiloleh mani lawmta lawmtute kiang ah um zawk kha i thalel zaw em? Van thak leh nêk thei buaipi hin Christmas hi bangma lo mai mai hin a mat chai mai thei hi. A ka sungkuan zosia hi hukdam in ei ka um tau ti ngaituana nei sâng in, sungkuan hukdamna buaipi lam sâng, sungkuan kihukhawm lam buaipi le um thei. Ka hun gen te hi a sia ka ti, a sia hi ka ti puai. Hilele Khrista pianna leh hukdamna lam hemil in a buaipi thei ziakin, a poimaw zaw Khrista hi ngai poimaw masa i ti hi ka va gen. Christmas ahi ziak ah lawite tawh va um khawm kha a sia ka ti puai. Hilele, zia sâng ah chun Christmas hin Lal Jesu pian ahi, hukdamna lopi tak hi ei ko ahi, ti hi i zil thak uh hi a poimaw ma ma, zia zawk ah chu i ngai poimaw thak i ti, ti hi tu tak ka va gen chu ahi. Hukdam i hi theina ding ah Khrista kipiakna haw hileh gel nop thak a poimaw ma. Chun kochuam hin le hukdamna hi thil dang i buaipi, hukdamna lo hi thil dang hi i buaipi tam talo tau em ti te hi ngaitua ngai khop mai kochuam hin le. Hukdamna hi a poimaw a. Kochuam fel leh smart leh kochuam kivaipuakna phate, smart ma mate i doi ma ma a. A dik ahi. Zia haw chu i del ding ahi, bawl ding ahi, i bawl le. Zia sâng ah chu hukdamna hi poimaw zaw. KKP lam ah le, a KKP lam ah le hi sum haw leh activity chuam chuamte chu a poimaw khop mai hilele, hukdam hi nailo le huap em ti hi ngaitua sek a pha. I activities te hin mi zosia huap ahi em ti hi ngaitua a pha khop mai. Thagau mangthai hepina pang kei lo in leh Pathian na i sep thei hi. Hukdamna buaipi kei lo in leh a sia sia thei hi, Pathian na i sep thei hi. Kochuam leh department chuam chuamte chun i bawl ding tamtak um ahi, i bawl ding haw chu i bawl chu hi i bawl ding, phat tak cha i bawl ding uh ahi. Hileleh, i activity chuam chuamte chun hukdamna lam ah ei puilut thei zel leh ti hi ka hung gen nop chu ahi. I program chuam chuamte hin hukdamna lampi ei kawkmutu hi thei zel leh ti hi ka doi ma ma chu. Chun, a ziak chu bang ziak a hem, tu chu zia chu bang ziak a gen thak ka hi em? Tu hi Christmas ahi. Christmas chu hukdam i hi theina ding a bul kipatna masa pen ahi ziakin, hukdamna hi kochuam hin uar thak hitiu ti hi ka va gen. Hukdamna gen lo hin hun thil, Pathian bawlna hi a chia thei ma ma ziakin, Pathian hukdamna chungchâng hi thak tak in ngaituana vak sêm ka tiu ti ka vak ti, kochuamte hi chial thak hi la. Ziaziak a chu poimaw ma ma chu Khrista pianna hin a mite hung kan thakna ziak, a mite kiang ah a chênna ziak hi hukdamna i chan theina dingin Khrista hi a hung piang hi ti i gen ta. Zia ban ah chun Baptistu Johan pa Zechariah khan Lal Jesu pianna chu, Lal Jesu pianna chun sukpi ting ding tamtak a nei hi ti hi a hung gen hi maw hi. Sukpi ting ding, mualsua ding tamtak Lal Jesu pianna hin ga doi um malsawmna tam zaw hi um ahi, Lal Jesu pianna hin ti hi genlawk a nei a. Zia chu i vak en dingin ka vak doi chu ahi. A gen poimaw ma ma chu i mêlmate lak ah kipat hukdamna mu ding i hiu ti a masapen in Zechariah hin a gen. Mêlmate lak ah hukdamna, Judate pat, Judate thilna pat i thil u ahi chun tamtak gen ding um ahi. Hilele tulai Khristianna pat i thil u ahi chun, Khristiante hian mêlma i nei a, zia chu i mêlma chu bang ahi em ti chu thina hi. Thina hi sawlchâk Paul chun i mêlma nunung pen ding a gen. Hilele Lal Jesu nungzuitu i hiu a, Lal Jesu chu thina chu zo in a tho hi. Zia chu bang ding hem, zia thina chu zo in tho kit ding i hiu a, i mêlma chu suktawm in a um. Lal Jesu ziakin, Lal Jesu hung pian, Lal Jesu a hung pian a pat hin zia haw zosia hi chang thei, chang thei dinmun ah i ding ta hi. Thina, thina chung ah vaihawmtu Pathian i nei ziakin, thina hin zia khawvel ah hin ei suk ngai sek ta. Thina zo in tho kit ding i hi. Jesu, Lal Jesu ziak ahi. Zia ban ah chun a hung gen zel a, a hung gen pakhat poimaw ma ma chu, nausem hung piang chun lampi siam, lampi siam lut ding leh Lalpa ma, Lalpa ma, ama ngei chun ei pui ding uh ahi ti thu hi a hung gen bawk. Lal Jesu lampi a hung siam dan i Bible ah pat i thil chun lampi poimaw tak a hung siam chu a thisan in kochuam a din hi. Pathian hi i hiat zing theina ding leh Pathian hi i mu theina zing, Pathian ah, Pathian malsawmna i chan zing theina ding leh Pathian hi chian tak ah i hiat chian theina dingin Pathian chun ama ngei chun a thisan ngei kochuam ei dinpi ta. Zia haw zosia chu i ngaitua hileh Lal Jesu a hung pianna hian in zia haw zosia chu hung dok ahi. A ban ah chun poimaw ma ma chu i gitlona zosia ei ngaidam in, hukdamna chu ei hetsak dingin ti la gen tawh hi. I gitlona zosia chu cross ah chun Lal Jesu chun ei ngaidam ta. Pathian ma ah chun thiamchang i hi ta. Pathian ma ah chun nidang ah chun Pathian a hawm ni mu ah chun misual i hiu ahileh le, Lal Jesu thina chun ngaidamna ei pe a, thiamchang in ei siam ta. Zia chu a hung tun theina ding poimaw ma ma ziak chu, a hung tun theina ziak chu Lal Jesu pianna ziak ahi. A hung hi. Lal Jesu pianna hian malsawmna i chang thei a, hukdamna i chang thei a, ngaidamna i chang thei ahi. A hung gen tawpna pen ah chun zia hi a hung gen tel a, thina lim nuai a a la chute salvang ding, thamuan dingin ti. Lal Jesu a hung pian leh a poimawna hi hung gen tel bawk ahi. Thina kâl ah lungngai, thina kâl ah te, lungngaina leh buaina nasa tak kâl ah te, haksatna leh beidonna kâl ah te, Pathian thamuanna i chang thei a, Pathian i pâk ah i chawihoi theina ziak hi bangma dang ziak ahi puai, Lal Jesu ziak ahi. Nang leh kei â ding ah lung a hung pianna ziak ahi, a pu a hung pian a vang. Zia haw thamuanna chu hi, ama chun thamuanna mak tak mai in ei hang sek ahi. Zia chu Zekaria chun a gen lawk vek a, a gen lawk chu a dik tak in a tung ahi ti hi mu thei. Lal Jesu pian hi a poimaw. Nang leh kei â ding ah a poimaw. Kei â ding ah malsawmna hi dan i mu thei. Zosia hin Pathian hem, ahiloleh Lal Jesu hian lawkna khat cha a nei em ti hi, khat a nei em ti hi, va ngaitua mai mai leu chun, lawkna hi um lo ahi. A kipiak ngai em chu, a lawkna chang, a malsawmna chang, a siam thakna chang chu nang leh kei hi, ti hi. Zia chu Lal Jesu pianna hi a hian in, a thawn in hukdamna chu i mu a, nangma bawl leh nangma sep thei khat cha le um lo, Lal Jesu chun cross ah chun ngaidamna chu pe ta hi. Ziaziakchun tu Christmas ah hin zia hukdamna i chan theina ding a bulpatna ahi ziakin a poimaw ma ma ziakin, Pathian â ding a i bawl thei sun sun chu tu kum pen bawl koi tiu ti kochuamte i va chial nuam a. A lam ni chu, a lam ni chu nasa tak a lam mai. A la sa mite le nasa tak a Pathian pâkna thei tawk chu Pathian pâkna lai sa. Thilpiak piate chun, thilpiak pe theite chun Pathian â ding ah hi thei tawk in pia. Midang â ding ah malsawmna hi nuamte chun thei tawk in pan la tiu. Thamuan ngaite, damlo, haksa thamuan ngaite chu thamuan dingin kisa. Lim tak leh kipâk tak in mang hi tiu ti kochuamte tu tak tak in hung chial nuam a. Kinatuana leh kilungngaina kisiamtuana ding ah chun a pângngai dan hi ngaitua thei, a ngaitua thei tawp in Pathian pâk in chawihoi hi tiu. Hukdamcha, hukdamchate hi i Pathian i chawihoi lo leh sakhaw dangte'n ei hung chawihoi kei lo ding ahi. Ziakchun thei tawp in Lal Jesu a hung pianna ziak ah i malsawm dotna zosia hi thiang in en in, Pathian â ding ah hin thei tawp in vak sua ve tiu ti in kochuamte chial u hi. A thu i gente Lalpa'n malsawm la. Pauchapna. Thank you. Lalpa Pathian, ei hepitu, tu tak ah hin Lalpa, kum 2022 Christmas chu dam tak a Lalpa, ka kochuamte hi i musak ziakin kipak thu masang ka hun gen uh ahi. Christmas hi Lalpa, buaina haksatna um lo a Lalpa, sung tinten hung mat zet kal theina dingin la panpina ka hun don a. Zia ban ah chun Lalpa, Christmas lopina, khawvel a lo pian hi a lopi dante hi ka hun gel kop zel hi. Theitawp a Lalpa, nangma pâk leh chawihoimi hi ka bawl thei sun ahi ti hi ka hun mudok theina dingin, a Thagau Thiangtho panpina thak tak in ka hun don uh ahi. Bangkim val a ma thu hi zel thei ding zia zosia chu hepi tak chu ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hun don uh ahi. Kipak um a, Pathian thu um kim tak mai in, i va ngaithâk a mite a hung kan thai tina lak ahi, a mite le ka panna di aw ti ding, mimal tin kingaituana a tak takin nei le hen ti ka va ti lian la, Pathian i thu ngaithâkte le ka tua ding Pathian ka tei malsawmpi hen la, penna ding lam ngaitua pa hi tin u, la pute'n, la number 101na la te tuk un la, pen phat ta pu leh, Paul thu honna pa ni ding ahi, tam thei pen bang ding sa hi tiu, la thu i mu dingin, Thilhitheinate, nuchuamte kipat in puksak in um hen la. Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho Pathian bangkim hi a panpina, a enkawlna nuam tak chu a kochuamte chung ah hin tu leh kumtuang in um zing zing ta hen. A pedal kha ngai lo. Ti ba ha? A gui. A gui me me la. A sana pen ha. Na, piano kizik pen ha. I stop phot lo chu no.